Nyob zoo tsoom saib txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los saib rau ib qho xov xwm kws nyob rau tim Dij Npij, thaj tsam thaj chaw no rau lub sij hawm no. Muaj ib hnub kuv tau hu rau tus txiv ntxawm no nrog nws tham, rau qhov hais tias kuv saib hauv Facebook no kuv pom nws tso cov duab no nyob rau hauv. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kuv tau hu nrog nws tham thiab noog nws hais tias cov nplej ntawm no kab noj li no puas yog tiag tiag. Tiam sis nws teb rau kuv hais tias yog tiag tiag li, rau qhov hais tias xyoo no tsis paub yog ua li cas, muaj ib cov kab dub dub li no tuaj muab tej nplej noj tag li no. Rau qhov hais tias nws tsis yog me me xwb, nws coob kawg nkaus li. Kuv nug hais tias ua cas ho tsis muab tshuaj coj los tua kom tuag kom tag. Nws hais tias tseem muab tshuaj tua los tua tsis tag li, vim rau qhov hais tias nws coob dhau lawm. Ib tag kis xwb nws los ntau heev. Hmo no yus tua tag ces tag kis twb los puv nkaus lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias kav liam tsis tua lawm, nws cov twb noj tag. Cov uas ziag no tawm ntawm no tshuav nws cov tus tij laug cov lawm xwb. Nws mus saib nws tus tij laug cov saib zoo li cas no, nws mus txog ces noj tas zoo li no thiab, tshuav nkaus tus kav ib yam li no lawm thiab. Yog li ntawd nws tsis pom qab hais tias yuav ua li cas. Tag nrho tsis yog hais tias nws li xwb, tas zej tas zog tag nrho lawv lub hwm ntawd zoo nkaus li hais tias kab noj tag nrho cov nplej huv tib si lawm, rau qhov hais tias tsis pom qab yuav ua li cas. Mus tshaj tawm rau teb chaws los lawv hais tias ntau dhau lawm, lawv kuj pab tsis tag thiab. Yog li ntawd cia rau leej twg tua tshuaj tau ces tau, ho yog tsis tau ces kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas rau ntxiv. Yog li ntawd peb twb pom hais tias tej thaj nplej ntawm no noj tag li no lawm. Yog nej li nej yuav ua li cas? Rau qhov hais tias kab muab noj tag li no lawm, txawm leej twg los twb poob lub zog mus cog rau lawm, tseem tsis tau sau thiab. Yog li ntawd tsis paub hais tias yuav ua li cas rau mus ntxiv, rau qhov hais tias kab noj tag zoo li no lawm. Thov nkaus hu rau ib tsoom txhua leej txhua tus, yog leej twg muaj lub siab hlub thiab leej twg pom zaj video no lawm, ho thov hu xov tooj mus rau nws, nrog nws tham saib puas muaj tiag ib yam li no. Yog xav paub thiab xav pom ces hu rau nws. Noj tag tej nplej zoo li ntawm no ntag, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov saib sawv daws. Peb sawv daws sim ntsia tej thaj nplej ntawm no saib, ua li cas nws do dug lawm xwb, tshuav lub hauv paus lawm xwb, tsis tshuav ib yam dab tsi hlo li. Nws yog cov kab zoo li no noj, peb pom tau hais tias nws noj ti nkaus lub hauv paus li no ntag. Yog peb sawv daws leej twg xav paub thiab xav tham txog tej no, hu rau tus txiv ntxawm no tus xov tooj thiab nrog nws tham, peb thiaj paub hais tias yog thiab tsis yog. Kuv yuav tsis dag nej sawv daws tsoom saib txhua leej txhua tus.